نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin ahli bahasan rahimani wa rahimakumullah. Judul dari bahasan lainnya adalah sebuah pertanyaan, hal yushtaratu fis safaril ladzi yuqsadu bihi an yakuna safaran ta'atan. Apakah dipersyaratkan pada safar yang mengqashar salat tersebut an yakuna safaran ta'atan, bahwa safarnya adalah safar ketaatan? Masih menjelaskan tentang salat as-salatu fis safar, salat dalam perjalanan, yakni salat sawiyasna tentang salat qashar. Tah sarana disyaratkeun bahwa dina mengqashar salat tersebut bahwa safarna perjalanan adalah safaran ta'atan, perjalanan ketaatan, lain perjalanan maksiat. Zahaba jumhurul ulama, para berpendapat mayoritas para ulama Malik wa Syafi'i wa Ahmad, yakni Imam Malik, Imam Syafi'i sareng Imam Ahmad, ila annahu la yushra'u al-qasdu illa fi safaril wajib awil mubah. Saestuna teu disyariatkeun mengqashar salat ila fi safaril wajib awil mubah, terkecuali dalam safar yang wajib ataupun safar yang mubah. Wala yajib fi safaril maksiyah kaqat thariq wa nahwihi, dan tidak boleh mengqashar salat fi safaril maksiyah, dina safar maksiat, dina perjalanan maksiat, kakot itorik wa nahwihi, seperti perjalanan dalam rangka rek ngabegal wa nahwihi sinaran anu sanesna. Janten saur mayoritas para ulama baru salat qashar tersebut disyariatkan gitu. Naring ke salat itu disyariatkan bikin jelema anu ngayakeun safar, ngayakeun perjalanan jauh. Apakah perjalanan jauh tersebut perjalanan jauh anu hukumna wajib atau nabi mubah, boleh. Anu jelas bahwa teu meunah mengqashar salat lamun safarna, lamun perjalanan dalam rangka pamaksiatan. Contohnya ieu perjalanan teh dilakukeun dalam rangka rek ngabegal misalnya, sehingga tidaklah disyariatkan mengqashar salat. Wa hadza mabdahu ala qaulihim bi anna al-qasra rukhsatan wal maqsud minha at-takhfif wal maqsud minha at-takhfif ala mukallaf. Dan ini dibangun atas dasar kaum jumhur ulama sesungguhnya qashar itu merupakan rukhsah. Sebab seorang jumhur ulama hukum qashar adalah rukhsah, keringanan. Wal maksud minha at-takhfif ala mukallaf, dan yang dimaksud daripada qashar tersebut at-takhfif ala mukallaf, meringankan terhadap mukallaf. Tentang seorang ulama bahwa jelas dipersyaratkan bikin qashar tersebut safarna perjalanan lain perjalanan maksiat. Sajana baina dhahaba al-qailun biwujubil qasri Abu Hanifah wa Ibnu Hazmin wa Ibnu Taimiyah wa ghairuhum
tatkala berpendapat seperti itu, adapun anu berpendapat bahwa qasar hukumna wajib, yakni Abu Hanifah, Ibnu Hazm, Ibnu Taimiyah secara anu sanesna kumargi matusnya gitu, bahwa mengenai mengqasar salat dalam rangka safar dan tidak perjalanan terjadi dua pendapat. Paling adalah jais boleh karena qasar tersebut adalah rukhsah keringanan. Paling bahwa mengqasar salat dalam perjalanan hukumnya adalah wajib. Tah berpendapat wajib mengqasar salat dalam menuju ayat perjalanan, yakni yang teruskan Abu Hanifah, Ibnu Hazm, serta Ibnu Taimiyah secara anu sanesna ila annahu yuksaru fi kulli safarin walau fi maksiatin. Saya kira bahwa diqasar salat fi kulli safarin dalam setiap perjalanan walau fi maksiatin, sok sanajan perjalanan tersebut adalah perjalanan dalam rangka maksiat. Tasawwur berpendapat bahwa mengqasar salat hukumna adalah wajib dengan benten-benten jenis safar. Rek safar, rek perjalanan dalam rangka naon wae, karena qasarna adalah wajib diqasar gitu. Karena salat adalah wajib diqasar. Di antawisna berpendapat demikian adalah Abu Hanifah, Ibnu Hazm, sareng Ibnu Taimiyah untuk mempermasalahkan jenis safar. Lianna fardahu rak'atani la arba'un, karena seorang jina bahwa fardahu anu janten kewajiban ruknani rak'atani adalah 2 rakaat la arba'un, bukan 4 rakaat. Lalu menuju agenda safar dikembalikan dari salat kana asal yakni 2 rakaat. Wa in kana asyan bisa farihi wa hadza qaulun indal malikiyah. Sok sanajan manehna asyan bisa farihi jalma anu berdosa bisa farihi dengan safarna, sebab melakukan perjalanan dalam rangka maksiat. Sok sanajan manehna berdosa dalam rangka safar tersebut agar bahwa lamun rek salat dalam dosa salat mana dan kewajibanna diqasar. Kultu aku berkata selesai Malik rahimahullah, faman tarajahu indahu anal qasra rukhsatan muni'a al qasru bisa faril maksiat. Aku berkata selesai Malik rahimahullah ta'ala, maka barang siapa tarajaha indahu, barang siapa yang mengunggulkan pendapat anal qasra rukhsatan, bahwa qasar itu adalah merupakan rukhsah, merupakan bonus, merupakan keringanan hukumnya, bahwa qasar itu hanya sebatas jais oleh munia al-qasru fi safaril maksiat, maka terlarang melakukan mengqasar salat fi safaril maksiat, dina safar dalam rangka maksiat, dina sebuah perjalanan dalam rangka maksiat. Kita mengunggulkan pendapat bahwa qasar hukumnya adalah rukhsah atau nabi jais oleh tak, sehingga kalau mengunggulkan karena pendapat itu bahwa qasar hanya sebatas rukhsah, hanya sebatas keringanan, terlaranglah melakukan qasar lamun seseorang anu melakukan perjalanan dalam rangka perjalanan maksiat, dan dengan catatan syaratnya bahwa perjalanan tersebut bukan dalam rangka maksiat, baru disyariatkan mengqasar salat. Tapi wa man aujaba qasra lam yufarriq baina safari ta'ah wal maksiat. Jeung sing sajalma anu ngawajibkeun qasar, anu ngawajibkeun qasar yakni berpendapat bahwa qasar tersebut adalah hukumna wajib lamun menuju ayat perjalanan, maka lam yufarriq baina safari ta'ah wal maksiat. Maka teu beda-beda gaya perbedaan rek safar naon wae, nu penting mah ngalakukeun perjalanan nah eta mah safar dalam rangka taatan atau bisa dalam rangka maksiatan, agar qasar salat berlaku wa al-arjah, dan ini adalah al-arjah yang lebih unggul. Sallallahu wallahu a'lam. Kita mengenai persyaratan safar mengqasar salat, itu jenis safarna apakah safar ketaatan atau nabi safar kemaksiatan. Terjadi 2 pendapat gitu. Salajengna al-mawdi'ul ladzi yabda'u minhu musafir qasrus salat.
Al-mawdi'ul ladzi yabda'u minhu musafir khasras salat, mengenai tempat alladzi yabda'u minhu musafir anu memulaina jalma anu musafir teh jalmi anu ngalakukeun perjalanan khasras salat kana ngasor salat tah dimiti iraha di tempat mana si musafir memulai mengkosor salat gitu. Musafir teh jalmi anu ngalakukeun perjalanan. Ajma ahlul ilmi, sepakat para ulama anal musafir yajuzu lahu an yabda qasras salat ba'da mufaraqati imrana baladhi. Sepakat para ulama saestuna musafir boleh memulai mengqasar salat setelah meninggalkan imrona baladhihi, bangunan perkampungan lemurna gitu. Sabada ditinggalkeun di perkampungan, bangunan perkampungan, puing-puing bangunan atas ditinggali, ditinggalkeun, sepakat para ulama di dinya pisan sudah berlaku diperbolehkan memulai mengqasar salat gitu. Lamun geus meninggalkan puing-puing bangunan lemurna. Summa ikhtalafu fi jawazil qasri qabla dzalik ala qaulaini. Kemudian para ulama berbeda pendapat. Jadi ayo namanya sepakat sareng penting geus kaluar ti lemurna gitu. Geus meninggalkan batas lemurna, geus teu tingali pemukiman lemurna, berarti sudah mulai diperbolehkan untuk mengqasar salat. Dan arandina berbeda pendapat kumaha lamun samemeh kaluar ti lemur gitu. Rek ngayakeun perjalanan dia rek safar gitu. Acan keluar di lembur gitu. Nah, ieu mah terjadi dua pendapat. Asahuhuma annahu la yajuz an yaksura ala qabla mudaratil imron. Anu paling sahih dina eta dua pendapat saestuna tidaklah diperbolehkan mengqasar salat sebelum meninggalkan sebelum keluar di kampungna gitu. Wa huwa madhabul jumhur, dan ini adalah madhab mayoritas para ulama. Di sana kitab Ibnu Abidin juz 2 halaman 121, Al-Majmu' Sharh Adab juz 4 halaman 205. Tahari setelah meninggalkan puing-puing bangunan perkampungan mana keluar tidak batas lemurna, sepakat sadaya diperbolehkan dipikir jalmi anu safar mengqasar salat. Adapun sebelum keluar di batas perkampungan manehna eta terjadi dua pendapat. Seusah paling boleh-boleh saja jadi dua pendapat, tetapi anu paling sahih mah yang pendapat mayoritas para ulama tidaklah diperkenankan untuk mengqasar salat sebelum keluar daripada batas kampung di batas lemurna gitu. Hadis Anas bin Malik qala dalilnya adalah hadis Anas bin Malik qala nyarios Anas bin Malik salaitu duhra ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati arba'an. Kuring salat duhur beserta Nabi sallallahu bil Madinati arba'an, di Madinah 4 rakaat, wa bidil Hulaifah raka'ataini, sareng di Dzul Hulaifah 2 rakaat. Eta dalilna Anas bin Malik gitu. Bahwa seorang Anas bin Malik kuring salat sasarangan sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat zuhur di Madinah mah 4 rakaat, lemur Nabi tah Madinah. Adapun di Dzul Hulaifah yakni di Bir Ali mah geus mulai Nabi sallallahu alaihi wasallam geus mulai mengqasar salat rakaatain, salat tadi qasar janten 2 rakaat. Salat asar jadi 2 rakaat, salat zuhur 4 rakaat dari Madinah kene di Dzul Hulaifah yakni lamun aya nama Bir Ali. Nah, salat asar nanti 2 rakaat. Wa huwa dhahir fi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yabtadiul qasra ba'da khurujihi minal Madinah. Ini jelas dina hal bahwa Nabi sallallahu memulai mengqasar salatna ba'da khurujihi minal Madinah, setelah keluar dari Madinah. Dari Madinah melemurna geus keluar di perkampungan di lemurna yang Dzul Hulaifah baru Nabi sallallahu mengqasar salat. Matak kadieu ge anu paling sahih mah gitu. Barulah diperbolehkan untuk mengqasar salat setelah
meninggalkan batas-batas bangunan perkampungan manehna. Salajengna mudatul qasri kita aqama fi baladis safar, mengenai waktu diperbolehkan mengqasar salat kita aqama fi baladis safar, di mana-mana menetap di panyabaan, di baladis safar, di tempat panyabaan gitu. Al musafir la yazalu yaksuru salat madama fi tariq isafarihi mahma talatil muddah, bahwa si musafir senantiasa mengqasar salat selama dalam perjalanan mahma talatil muddah, selama dalam perjalanan. Tak hari dina perjalanan mah si musafir teh si jalma ngalakukeun perjalanan yang mengqasar salat gitu. Baita wasala ilal baladil ladzi aradahu, tapi di mana-mana sampai ke tempat tujuan panyabaan, pamal mudatul ladzi yusra'u lahul qasdu fiha, maka sabaraha poe tah waktuna manehna disareakeun mengqasar salat sageus nepi ka tempat tujuan panyabaan. Ya ari dina perjalanan mah eta mah tos teu deui anu dimaksud gitu, dimaksud sareng lamun teu aya dina perjalanan gitu. Makna pasti salat tadi qasar. Baik anu berpendapat bahwa salat mengqasar salat rukhsah ya digais menang, akan anu berpendapat bahwa mengqasar salat kemudian berpendapat bahwa mengqasar salat adalah wajib. Tangan begitu sampai ke tempat tujuan gitu, nah jadinya sabaraha ala sabaraha lami gitu, waktuna sabaraha dinten tamun dinten teh manehna diperbolehkan untuk mengqasar salat. Tanya pertanyaan, hada amrun mas'utun minhu bisyar'i, ini adalah urusan mas'utun minhu bisyar'i, anu berdiam sering bahasa abisyar'i dalam syariat. Walaysa fi hadisun sharih, dalam hal ini tidak ada hadis sharih, hadis yang jelas an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah daya hadis anu tegas anu jelas memberikan batasan waktu, bahwa begitu sampai ke tempat tujuan panyabaan tersebut sabaraha lami dibasihan waktu pikeun mengqasar salat gitu. Lohor teh masalah opat jadi 2, asar masalah opat jadi 2, tasabaraha harieuh lamun geus sampai ka ditu. Adapun hari dina perjalanan mah iya eta mah jadi tah ieu geus sampai ke tempat panyabaan sabaraha lami waktuna dipasihan pikeun mengqasar salat. Tah ieu mah amrun mas'utun, urusan anu berdiam syariat dan tidak ada hadis yang tegas yang jelas Rasulullah anu membatasinya. Wal qiyas ala tahdid dhaifun inda ahli ilmi, aya ge qiyas gitu, analogi ala tahdid anu membatasi dhaifun inda ahli ilmi, lemah saur para ulama gitu. Walida ikhtalafa ulama fi hadhihi masalah ala nahwi in ahada asyara qaulan, kumargi sakitu kumargi teu aya ketegasan dina hadis anu jelas di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu membatasi waktuna mengqasar salat di tepi ke tempat panyabaan gitu. Tapi sakitu para ulama berbeda pendapat dina masalah ieu, teu aya kesepakatan gitu. Sehingga pendapat aranjeuna ahada asyara qaulan, sekitar 11 pendapat. Ashaluha arba'ata aqwalin, anu paling masyhur anu paling terkenal dina 11 pendapat eta arba'ata aqwalin, aya 4 kaul, 4 pendapat mengenai seseorang anu geus tepi ka tempat tujuan panyabaan tersebut mengenai mengqasar salat. Nah ini dipasihan sabar alami waktuna aya 4 kaul anu masyhur mah anu berhasil dirangkum sekitar 11 kaul. Pertama, inna wa al-iqamah aksaru min arba'ati ayamin lam yaksur. Pertama, lamun berniat iqamah, berniat menetap di situ lebih di 4 hari, eta mah lam yaksur, tidak boleh mengqasar salat. Begitu sampai teh ka ditu ke tempat panyabaan geus diniatan rek cicing di dinya teh leuwih ti 4 poe.
rek matuh di dinya teh nepi ka 5 poe 6 poe sedangkan sabuluna pokona mah lamun diniatan matuh di dinya leuwih ti 4 poe lam yaksur as-shalat maka salat teu meunang dikosor diitmam we akar seperti biasa lohor asar teh 4 rakaat. Saur sahaya bahwa madhabul jumhur ini adalah pendapat mayoritas para ulama, jumhur ulama. Mayoritas para ulama al-Malikiyah wasyafi'iyah wal Hanabilah, ulama mazhab Maliki, ulama mazhab Syafi'i dan ulama mazhab Hanbali. Kaseseuran para ulama berpendapat demikian, namun manehna geus menyatakan dina hatena geus nganiatan bahwa rek matuh di tempat penyambahan tersebut bagus itu sampai lebih di 4 poe. Ila anal Malikiyah wa Syafi'iyah, hanya saja ulama madhab Maliki, ulama madhab Syafi'i qalu berkata arba'ata ayamin ghairu yaumid duhul wal khuruj, ya 4 hari selain waktu datang dan waktu pulang gitu. Ya mah dilangkungan gitu. Nya 4 poe teh tong dihitung waktu sajol nama poyanan sajol nama jeung poyanan balik deui gitu, lamun dijumlahkeun jeung poyanan sajol nama jeung poyanan balik deui berarti dijumlahkeun jeung eta menjadi 6 poe gitu. Tah mah 4 poe teh gitu teu dihitung waktu datang jeung waktu pulangna. Saur ulama mazhab Maliki, ulama mazhab Syafi'i menambahkan. Bahkan wal Hanabilah, ulama mazhab Hanbali kudu duha bi ihda wa isrina salatan. Mereka membatasi waktuna bi ihda wa isrina salatan dengan 21 kali salat gitu. Tah itu dengan 21 kali salat, 21 kali salat teh 4 dinten gitu. Sebab dina sadinten sawengi teh aya 5 kali salat fardu gitu. 5 kali sholat fardu kan gitu dina sadinten teh dalam 4 dinten teh sekitar 21 kali sholat gitu. Tah eta mah kudu jelas eta pendapat pertama samikeun kana 4 dinten jelas pendapat pertama lamun seseorang berniat arek matuh di panyambahan tersebut lebih di 4 poe maka tidak diperbolehkan untuk mengqasar sholat. Begitu sampai ke tempat tujuan manehna sholatna diitmam biasa begitu sholat lohor asar 4 rakaat. Jadi hanya mengqasar sholat sebatas menuju di perjalanan saja. Itulah pendapat mayoritas para ulama. Kaduana pendapat kedua idana wal iqamah khamsata asyara yauman lam yaksur. Saur pendapat kedua mah lamun nganiatan matuh di panyabaan tersebut khamsata asyara yauman 15 poe ya melambung gitu waktu nanti saur pendapat kedua mah lamun nganiatan rek cicing di tempat penyambahan 15 poe maka lam yaksur tidak mengqasar sholat. Lamun dengan niatan cicing 15 poe madinya misalnya 14 poe 17 poe berarti sholatna dikosor. Lamun nganiatan didinya rek matuh 15 poe minimal 16 poe 17 poe berarti sholatna tidak boleh dikosor tapi tetap wajib diitmam. Ini adalah pendapat Abu Hanifah, As-Sauri dan Al-Muzani gitu. Saudara pertama langgung luas gitu. Langgung panjang waktunya gitu di ilmu itu baru tidak boleh mengqasar salat namun diniatan rek cicing di lembur tersebut lebih 15 poe 15 poe minimal gitu. Lamun ngamaksud dirinya ya 14 poe mah itu 10 poe lah berarti mengqasar salat. Saur mazhab Abu Hanifah, Sufyan As-Sauri sareng Al-Muzani gitu. Katiluna anal musafir yaksul abadan malam yanwi iqamata daimatan tayyib katilu gitu. Katilu mah anal musafir yaksul abadan malam yanwi iqamata daimatan. Saestuna si musafir jalma anu keur sabar jalma anu keur nyaba yaksul abadan dikosor we satutuluyna itu malam yanwi iqamata daimatan selama henteu nganiatan iqamah henteu nganiatan rek pindah cicing gitu.
daimatan selama-lamana selama dengan niatan rek makruh jadi urang itu mah dikosor salilana saur pendapat anu katilu saur saya wa huwa madhabul Hasan wa Qatadah wa Ishaq wa ikhtarahu Ibnu Taimiyah. Dan ini pendapat madhab Al Hasan Basri, Qatadah, Ishaq anu wa ikhtarahu Ibnu Taimiyah dan yang dipilih oleh Ibnu Taimiyah. Pendapat anu katilu mah itu satu ngaranna nyapa diperbolehkan mana bikin berkosor sholat salilana oge selama manehna teu bermaksud iqamah menetap di dinya. Dasaranna pertama hadis Ibnu Abbas qala nyarios Ibnu Abbas aqaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tis'ata asyara yaksul bahwa Nabi sallallahu aqama menetap tis'ata asyara 19 hari yang suruh anjeunna mengqasar salat nyaba menetap tuluy 19 hari anjeunna mengqasar salat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abbas panah nu ida safarna faqamna tis'ata asyara qasarna maka kami oge saur Ibnu Abbas di mana-mana safar nyaba tuluy kami cicing itu tis'ata asyara 18 hari qasarna maka kami mengqasar salat wa in jidna atmamna maka lamun kami melebihi di 19 hari atmamna kami menyempurnakan sholat saur Ibnu Abbas. Dayu da anu janten dasarna teh saur Ibnu Abbas Nabi sallallahu ngalakukeun safar perjalanan kemudian menetap di sana 19 hari selama 19 hari tersebut Nabi sallallahu mengqasar sholat maka kami oge di mana-mana safar di mana nyapa tuluy kami menetap di panyapan selama 19 hari kami mengqasar salat maka saja lamun leuwih di 19 hari maka salat kami di imam seperti biasa tadi qasar saur Ibnu Abbas. Kaduana hadis Jabir qala berkata Jabir qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitabu isrina yauman yaksul salat bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menetap di Tabuk gitu nyaba dulu tinggal di Tabuk isrina yauman 20 hari yaksul salat Nabi sallallahu mengqasar salat gitu. Saur Jabir ya mah langkung dina hadis ieu mah saur Jabir mah Nabi sallallahu saling di Tabuk gitu safar nyaba ka Tabuk lamina 20 dinten tas lami 20 dinten teh aya mah Nabi sampai mengqasar salat saur dina hadis Jabir gitu. Salajengna katiluna marwiyah an Imran bin Husain anu diriwayatkeun ti Imran bin Husain qala nyarios Imran bin Husain gazautu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa syahidtu ma'hu al-fath kuring berangkat bertempur beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng kuring menghadiri butuh Mekah. Pakomat di Makkah samania asyrata lailatan maka menetap di Mekah samania asyrata lailatan 18 malam la yusalli ila raka'ataini tidaklah salat ila raka'ataini kecuali 2 rakaat maksudnya salat anu rubaiyah anu bangsa opat duhur asar sinar isya eta rubaiyah dari maghrib alam itu bisa dikosor akawe 3 subuh itu bisa dikosor jadi hiji akawe 2 wa yaqulu ya ahlal balad dan Nabi sallallahu bersabda ya ahlal balad wahai penghuni negeri penghuni kampung penghuni negeri sallu arba'an fa inna safarun aranjeun mah salat arba'an 4 rakaat itmam fa inna safarun saestuna ari kami mah bersafar 2 soteh saya hadis di Imran bin Husain Nabi sallallahu gitu melakukan safar menetap di Mekah selama 18 hari kumargi Nabi sallallahu parantos janten urang Madinah atau hijrah gitu. Sehingga ka Mekah teh nyaba gitu tas selama di Mekah dalam 18 samania asyara lailatan 18 malam anjeunna qasar salat sehingga mungkin ka penduduk kampung
ka penghuni daerah ranjeun mah kudu salat 4 rakaat ieu teh kami mah teu safar. Qalu maka berkata dalat hadhil hadis maka janten dalil hadis-hadis ieu ala ana hakikatul musafir la tata'alluq bi muddatin muayyanatin. Sesungguhnya hakikat musafir tidaklah berhubungan dengan waktu tertentu. Wa inama qasara Nabi sallallahu hanyalah Nabi sallallahu mengqasar salat bisa maniata asyara dina waktu 18 hari wa tis'ata asyara dina waktu 19 hari wa isrina dina waktu 20 hari li'anahu kana musafiran karena beliau kana musafiran sebagai musafir dan tentu berhubungan jeung lamina waktu berdasarkan tina uraian hadis eta saur pendapat anu katilu sehingga di hadisnya jelas Nabi SAW 18 hari dikosor 19 hari tinggal dikosor salatna 20 hari aja dikosor anu jelas itu karena beliau sebagai musafir tidak berhubungan jeung lamina waktu selama itu bermaksud menetap di sana itulah saur pendapat anu katilu maka abadan salina ge ari maksudna nyabama maka salatna boleh dikosor. Adapun pendapat anu kaopatna anal musafir yaksuru isrina yauman bilayaliha summa yutimu ba'da dzalik nawali qomah amlam yanwi. Pendapat kaopat mah saya sunasi musafir mengkosor salat isrina yauman bilayaliha selama 20 hari 20 malam tah lamun summa yutimu ba'da dzalik tuluy lamun leuwih di 20 hari 20 malam nyabana misalnya 20 hiji poe sinarang saterasna maka sholatna diitmam gitu disampurnakan jadi opat tapi diperbolehkan untuk mengqasar sholat selama 20 hari 20 malam. Nawal iqamah awalam yanbi apakah manehna berniat untuk menetap dirinya selama 20 hari 20 malam awalam yanbi atau pintu ya pendapat saha anu memberikan waktu nanti diperbolehkan untuk mengqasar sholatnya selama 20 hari 20 malam wa madhab Abu Muhammad bin Hazm inilah pendapat Muhammad bin Hazm wa tabahu asy-Syaukani dan diikuti oleh asy-Syaukani. Hanya saja asy-Syaukani membedakan mana wal iqamah mengenai orang anu berniat menetap selama 20 hari sareng orang anu berniat menetap 20 hari gitu. Tapi kalau anu berniat menetap 20 hari kata akan temenang mengqasar selebih di 4 hari saur asy-Syaukani gitu. Surah Syaukani lamun diniatan menetap mah dibatasi hanya sampai 4 hari lebih dari 4 hari mah tidak boleh mengqasar tapi kudu diimam salat as-saur as-Syaukani dan mengenai orang yang tidak menentukan waktunya sabab jelas sabaraha poe tah eta mah berarti dibatasi selama 20 hari 20 malam. Eta rupina mengenai pendapat lamina waktu untuk mengqasar salat setelah sampai ke tujuan penyebab. Rupina manusia betul mudah-mudahan ya Allah tersebut itu berdoa kepada Tuhan di surga kalau kita syukur kita tersebut waktu bilai waktu dawana alhamdulillah.